Nefes kesen güzellikleri ve canlı kültürüyle Kolombiya, bir kez daha şiddet felaketiyle boğuşuyor. Kalıcı bir barış sağlamak için yıllarca süren çabalara rağmen, çatışmanın yankıları, ülkenin dağlarında ve vadilerinde yankılanıyor. Catatumbo bölgesinde ve El Plateado köyünde yakın zamanda yaşanan olaylar, barışa giden yolun uzun ve zorlu olduğunu hatırlatarak, ülkeyi derinden sarstı. Kolombiya halkı, 10 yıllarca süren silahlı çatışmalara, sayısız insanın hayatına mal olan ve milyonlarcasını yerinden eden bir şiddet döngüsüne katlandı. Huzurlu ve müreffeh bir gelecek hayali, her zaman ulaşılamayacak kadar yakın görünüyordu. Ve şimdi, yeni çatışmalar patlak verirken ve eski yaralar yeniden açılırken, daha parlak bir yarın umudu, her zamankinden daha uzak görünüyor. Yasa dışı uyuşturuculara olan doyumsuz iştahın körüklediği, Catatumbo bölgesindeki son şiddet olayı, ülkenin üzerine kara bir gölge düşürdü. Ulusal Kurtuluş Ordusu, Kolombiya Devrimci Silahlı Güçlerinin FARC, 33. cephesi arasındaki çatışma, bölgeyi kaosa sürükledi ve ardından ölüm ve yıkım izi bıraktı. Catatumbo'daki şiddet, Kolombiya barış için çabalarken bile, sorunlu geçmişinin hayaletinin bugünü rahatsız etmeye devam ettiğinin açık bir hatırlatıcısıdır. Çatışma, ülkenin karşı karşıya olduğu karmaşık zorlukların, yoksulluğun, eşitsizliğin ve iktidar ve kontrol için yarışan silahlı grupların kalıcı mirasının, zehirli bir karışımının bir mikrokozmosudur. Kolombiya'nın kuzeydoğusunda engebeli ve ücra bir alana yayılan Catatumbo bölgesi, uzun zamandır kontrol için bir savaş alanı olmuştur. Kokainin ham maddesi olan koka da dahil olmak üzere zengin doğal kaynaklara sahip olan bölge, zenginliğinden yararlanmak isteyen çok sayıda silahlı grubu cezbetmiştir. Şiddetin bu devam eden destanındaki son bölüm, bölgede uzun ve kanlı bir geçmişe sahip iki grup olan ELN'yi 33. cepheye karşı karşıya getiriyor. Çatışmanın kökleri, 10 yıllardır Kolombiya'da şiddeti ve istikrarsızlığı körükleyen kazançlı uyuşturucu ticaretinde yatmaktadır. Her ikisi de uyuşturucu kaçakçılığında yoğun olarak yer alan ELN ve 33. cephe, Catatumbo'daki koka ekim alanlarının ve uyuşturucu kaçakçılığı koridorlarının kontrolü için yarışıyor. Bölgenin Venezuela sınırındaki stratejik konumu, onu başlıca bir kaçakçılık rotası haline getirerek, silahlı gruplar arasındaki rekabeti daha da yoğunlaştırıyor. Mevcut çatışma, bölgedeki nispeten sakin bir dönemi paramparça ederek, Ocak 2025'te patlak verdi. Artan gücünden cesaret alan ve toprak kontrolünü genişletmek isteyen ELN, 33. cepheye karşı bir dizi saldırı başlattı. Çatışmalar şiddetli ve amansız oldu ve her iki tarafta sivil halka dehşet saçan, acımasız taktiklere başvurdu. Catatumbo'daki çatışma, yalnızca iki silahlı grup arasındaki bir savaş değildir, bölgenin ruhu için bir mücadeledir. Açgözlülük ve iktidar hırsıyla hareket eden ELN ve 33. cephe, çatışmada mahsur kalan toplulukların refahına çok az ilgi gösterdi. Kendi yarattığı bir kabusun içinde hapsolan sivil halk, yerinden edilmeye, korkuya ve sürekli şiddet tehdidine katlanmak zorunda kaldı. Catatumbo'daki çatışmanın sivil halk üzerinde yıkıcı bir etkisi oldu ve binlerce kişiyi güvenlik arayışı içinde evlerinden kaçmaya zorladı. Birleşmiş Milletler, 10.000'den fazla insanın çatışmalar nedeniyle yerinden edildiğini tahmin ediyor ve bu da Kolombiya içinde, halihazırda yerinden edilmiş milyonlarca kişiye ekleniyor. Evlerinden ve geçim kaynaklarından koparılan bu aileler, artık yiyecek, su ve sağlık hizmetleri gibi temel ihtiyaçlara erişimin olmadığı, aşırı kalabalık barınaklarda veya gayri resmi yerleşim yerlerinde belirsiz bir gelecekle karşı karşıya. Şiddet nedeniyle yerinden edilenlerin hikayeleri, çatışmanın insani bedeline yürek burkan tanıklıklar.
Birçoğu, sevdiklerini, evlerini ve topluluklarını kaybetmenin travmasıyla hayatları sonsuza dek yaralanmış, tarifsiz zulümlere tanık oldu. Çatışmanın en savunmasız kurbanları olan çocuklar, eğitimlerinin kesintiye uğradığını ve çocukluklarının çalındığını, masumiyetlerini kaos ve vahşet içinde kaybettiler. Çatışmanın neden olduğu yerinden edilme, bu topluluklar içinde, özellikle de kadınlar ve çocuklar arasında mevcut kırılganlıkları daha da kötüleştirdi. Kadınlar ve kız çocukları, cinsel saldırı ve sömürü de dahil olmak üzere, toplumsal cinsiyete dayalı şiddet riskiyle karşı karşıyayken, çocuklar silahlı gruplar tarafından askere alınmaya karşı savunmasızdır. Sosyal yapıların çökmesi ve temel hizmetlere erişimin olmaması, umutsuzluk ve çaresizlik için bir üreme alanı yarattı. Catatumbo'da yaşanan insani kriz, silahlı çatışmanın yıkıcı sonuçlarının açık bir hatırlatıcısıdır. Uluslararası toplum, şiddetten etkilenenlere yardım ve destek sağlamak ve aynı zamanda çatışmanın temel nedenlerini ele almak için hızlı ve kararlı bir şekilde hareket etmelidir. Şiddet yankıları, Catatumbo bölgesiyle sınırlı değil. Ekim 2024'te, ülke Cauca departmanındaki El Plateado köyünde meydana gelen korkunç bir bombalama olayıyla sarsıldı. Kolombiya'da faaliyet gösteren bir diğer silahlı grup olan Estado Mayor Central, EI'nin düzenlediği saldırı, bir askeri birliği hedef aldı. Ancak aralarında kadınların ve çocukların da bulunduğu 17 masum sivilin trajik ölümüne yol açtı. El Plateado bombalaması, Kolombiya toplumunda şok dalgaları yarattı ve ülke barış için çabalarken bile, şiddet hayaletinin her an çirkin yüzünü gösterebileceğinin kasvetli bir hatırlatıcısı oldu. Saldırı, siyasi yelpazenin her kesiminden öfke ve kınamayı ateşledi ve birçok kişi AMC'nin barış sürecine olan bağlılığını sorguladı. El Plateado'daki bombalama, Kolombiya'da barışın kırılganlığının açık bir hatırlatıcısıydı. Eski savaşçıların topluma yeniden entegre edilmesi ve şiddetin temel nedenlerinin ele alınması zorluklarını vurguladı. Saldırı, kapsamlı bir güvenlik sektörü reformuna ve diyalog ve uzlaşmaya yeniden bağlılığa duyulan acil ihtiyacın altını çizdi. El Plateado bombalaması ulusal bir trajediydi. Kolombiya için kara bir gündü. Barışa giden yolun uzun ve zorlu olduğunun ve nispeten sakin zamanlarda bile şiddet tehdidinin asla uzakta olmadığının acı bir hatırlatıcısı olarak hizmet etti. 5. Bölüm, Hükümetin yanıtı, hassas bir dengeleme hareketi. Başkan Gustavo Petro liderliğindeki Kolombiya hükümeti, son şiddet olaylarına yanıt olarak hassas bir dengeleme eylemiyle karşı karşıya kaldı. Bir yandan hükümet, çatışmaya kalıcı bir çözümün, diyalog ve uzlaşma gerektirdiğini kabul ederek, ELN ile müzakere edilmiş bir barışı sürdürme taahhüdünde bulunuyor. Öte yandan hükümet, vatandaşlarını koruma ve hukukun üstünlüğünü koruma sorumluluğuna sahiptir ve bu da ELN'in saldırganlığına karşı kararlı bir yanıt verilmesini gerektirir. Catatumbo çatışmalarının ardından Başkan Petro, ELN'in eylemlerini savaş suçu olarak kınadı ve grupla barış görüşmelerinin askıya alındığını duyurdu. Hükümet ayrıca düzeni sağlamak ve sivil nüfusa güvenlik sağlamak için bölgeye ek birlikler gönderdi. Bu eylemler, hükümetin hukukun üstünlüğünü koruma ve vatandaşlarını şiddetten koruma kararlılığını yansıtıyor. Ancak hükümetin ELN ile barış görüşmelerini askıya alma kararı, karışık tepkilerle karşılandı. Bazıları, hükümetin şiddete müsamaha göstermeyeceğini ve ELN'in eylemlerinden sorumlu tutulması gerektiğini göstermek için bunun gerekli bir adım olduğunu savunuyor. Diğerleri ise görüşmelerin askıya alınmasının çatışmayı daha da kötüleştireceğinden ve müzakere edilmiş bir çözüme ulaşmayı daha da zorlaştıracağından endişe ediyor. Hükümetin son şiddet olaylarına verdiği yanıt,
Kolombiya'da barış inşasının karmaşık zorluklarını vurguluyor. Kolay cevaplar yok ve her karar riskler ve ödüller taşıyor. İleriye giden yol, kararlılık ve esneklik, hem adalete hem de barışa bağlılık arasında hassas bir denge gerektiriyor. 6. Bölüm ELN, Şiddet ve Bozulmuş Sözler Tarihi. 1964 yılında kurulan ELN, Kolombiya'daki en eski aktif gerilla grubudur. Küba devriminden esinlenen ELN, sosyalist bir devlet kurmak amacıyla, Kolombiya hükümetine karşı 10 yıllarca süren silahlı bir mücadele yürüttü. Bununla birlikte, ELN'in ideolojisi genellikle uyuşturucu kaçakçılığı, gasp ve diğer suç faaliyetlerine karışmasıyla gölgede kaldı. ELN, tarihi boyunca adam kaçırma, cinayet ve sivil altyapıya yönelik saldırılar da dahil olmak üzere, çok sayıda insan hakları ihlalinden sorumlu olmuştur. Grup ayrıca, çocuk askerleri askere almakla ve sivil halka dehşet saçan taktikler olan kara mayınları kullanmakla da suçlanıyor. Sosyal adalet için savaştığı iddiasına rağmen, ELN'in eylemleri genellikle söylemiyle çelişmiştir. ELN'in barışa olan bağlılığı da sorgulandı. Grup, önceki Kolombiya hükümetleriyle barış görüşmelerine girişti. Ancak bu çabalar, ELN'in düşmanlıklara son verme veya taviz verme isteksizliği nedeniyle defalarca çöktü. Grubun Catatumbo'daki ateşkes anlaşmasını ihlal eden son eylemleri, diyaloğa olan güveni daha da zedeledi. ELN'in şiddet ve bozulmuş sözler geçmişi, onu barış için zor bir ortak haline getirdi. Grubun Kolombiya hükümetine olan derin köklü güvensizliği ve suç faaliyetlerine devam etmesi, müzakere edilmiş bir çözümün önünde önemli engeller oluşturmaktadır. 7. Bölüm, Kırılgan Barış, Müzakereler beklemeye alındı. Son şiddet olayları, uzun yıllar boyunca özenle inşa edilen Kolombiya barış sürecine büyük bir darbe vurdu. Hükümet ile ELN arasındaki barış görüşmelerinin askıya alınması, diyaloğun geleceğine bir belirsizlik gölgesi düşürdü ve birçok kişinin müzakere edilmiş bir çözümün hala mümkün olup olmadığını merak etmesine neden oldu. Eski devlet başkanı Juan Manuel Santos tarafından başlatılan barış süreci, 2016 yılında FARC ile tarihi bir barış anlaşmasına yol açtı. FARC'ın 52 yıllık ayaklanmasını sona erdiren anlaşma, büyük bir başarı olarak selamlandı ve Kolombiya için daha barışçıl bir gelecek için umut verdi. Ancak, anlaşmanın uygulanması sayısız zorlukla karşılaştı ve son şiddet olayları, barışın kırılganlığını gözler önüne serdi. ELN ile görüşmelerin askıya alınması, barış sürecine büyük bir darbe. FARC'tan daha küçük olmasına rağmen, ELN, ülkenin bazı bölgelerinde güçlü bir güç olmaya devam ediyor ve şiddete devam etmesi, istikrar için önemli bir tehdit oluşturuyor. Hükümetin görüşmeleri askıya alma kararı, durumun ciddiyetini ve ELN'in ateşkes şartlarına uyma konusundaki isteksizliğini yansıtıyor. Barış sürecinin geleceği belirsizliğini koruyor. Hükümet, ELN'in diyaloğa gerçek bir bağlılık göstermesi ve düşmanlıklara son vermesi halinde görüşmelere devam etme isteğini dile getirdi. Bununla birlikte, ELN'in bozulmuş sözler geçmişi göz önüne alındığında, grubun gerçekten silahlarını bırakmaya ve çatışmaya, barışçıl bir çözüm benimsemeye hazır olup olmadığı henüz belli değil. 8. Bölüm, İnsani yardıma duyulan ihtiyaç, uluslararası eyleme çağrı. Kolombiya'da, özellikle de Catatumbo bölgesinde yaşanan insani kriz, uluslararası toplumdan acil dikkat ve destek talep ediyor. Çatışmalar nedeniyle yerinden edilen ve çoğu kadın ve çocuk olan binlerce insanın, yiyecek, su, barınak ve sağlık hizmetleri de dahil olmak üzere temel ihtiyaçlara acil ihtiyacı var. Zaten milyonlarca ülke içinde, yerinden edilmiş kişinin ihtiyaçlarıyla boğuşan Kolombiya hükümeti, yeni gelenlerin akınıyla başa çıkmakta zorlanıyor. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği,
ve Uluslararası Kızıl Haç Komitesi gibi uluslararası kuruluşlar hayati yardım sağlıyor. Ancak kaynakları yetersiz kalıyor. Uluslararası toplum, bu ihtiyaç anında Kolombiya'ya verdiği desteği artırmalıdır. Çatışmadan etkilenenlere insani yardım sağlamak ve yerinden edilmiş toplulukların uzun vadeli yeniden entegrasyonunu desteklemek için mali yardıma acilen ihtiyaç duyulmaktadır. Eyleniye düşmanlıklara son vermesi ve müzakere masasına dönmesi için diplomatik baskıya da aynı derecede ihtiyaç var. Kolombiya'daki insani kriz ortak bir sorumluluktur. Uluslararası toplum, masum siviller kendi yarattıkları bir çatışmanın yükünü omuzlanırken sessiz kalamaz. Harekete geçme zamanı şimdi. 9. Bölüm. Sonuç, Kolombiya'da uzun barış yolu. Kolombiya'daki son şiddet olayları, kalıcı bir barışın sağlanmasının önündeki zorlukların açık bir hatırlatıcısıdır. Catatumbo'daki çatışma, El Plateado'daki bombalama ve EAN ile barış görüşmelerinin askıya alınması, ülkenin üzerine kara bir gölge düşürdü ve halkının direncini ve liderlerinin kararlılığını test etti. Kolombiya'da barışa giden yol uzun ve zorludur. Yoksulluk, eşitsizlik ve silahlı grupların kalıcı mirası da dahil olmak üzere, çatışmanın temel nedenlerini ele alan çok yönlü bir yaklaşım gerektiriyor. Gerilemelere ve provokasyonlara rağmen, diyalog ve uzlaşmaya bağlılık talep ediyor ve uluslararası toplumun sarsılmaz desteğini gerektiriyor. Kolombiya halkı, 10 yıllarca süren çatışmalara katlandı. Yaşamları şiddet ve yerinden edilmeyle yaralandı. Yine de, acı ve ıstırabın ortasında, barış arzusu parlak bir şekilde yanıyor. Tüm vatandaşların haysiyet ve güvenlik içinde yaşayabileceği, şiddetten arınmış bir Kolombiya hayali, güçlü bir motivasyon kaynağı olmaya devam ediyor. Kolombiya'da barışa giden yol uzun ve zorlu olabilir, ancak katılmaya değer bir yolculuktur. Uluslararası toplum, daha barışçıl ve müreffeh bir gelecek inşa etmek için çabalarken, Kolombiya halkıyla dayanışma içinde durmalı, destek ve teşvik sunmalıdır.